Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah, salawat dan salam keu Rasulullah Nabi geutanyoe. Kiban syedara meutuwah bansa Aceh pat mantong droeneuh beurada. Nyoe taneuk bincang-bincang lom syedara meutuwah masalah pemilu. Tanyoe hana taurusan bagian pemilu presiden karena hana galak teuh. Nyoe taneuk peugah masalah pemilu pilkada pilihan gubernur Aceh. Nyang ban syedara meutuwah teuma lôn neuanjurkan keu mandum bansa Aceh pat mantong droeneuh beurada, nyang na bansigom Aceh di 23 kabupaten dan kota nyang na di Aceh, supaya kali nyoe neubi suara atau neudukung sigoe teuk Mualem syedara meutuwah beumeuteumé keu gubernur. Nyang ban jadi ka lheueh tarasa gubernur bak jaroe awak Partai Demokrat pih ka lheueh, yaitu Bapak Nova Iriansyah. Hal nyan bak PJ gubernur utusan daripada Batavia pih ka lheueh jinoe syedara meutuwah. Nyan ka neukalon keudroe neuh syedara meutuwah. Jadi, watée tapeugah-peugah perbandingan, ternyata syedara meutuwah adalah gét that gubernur jimat lé awak droe, baik Bapak Irwandi Yusuf deungon Nazar watée nyan, dan alheueh nyan meugantoe lom ngon Mualem deungon Bapak Zaini Abdullah. Jadi kali nyoe sigoe teuk tabi suara keu Mualem syedara. Jadi mandum-mandum aneuk muda Aceh, baik aneuk mudi Aceh adalah geutanyoe bèk tasibuk droe deungon calon gubernur dari partai-partai laén, apalagi Parnas syedara meutuwah. Jadi mandum-mandum geutanyoe bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada, mari geutanyoe tabi dukungan sigoe teuk kali nyoe adalah keu Mualem. Keu jeuet tapeugah lagée nyan syedara meutuwah keu Mualem. Mualem gohlom pernah geuduek keu gubernur, yaitu keu wakil gubernur ka lheueh pernah ngon Doktor Zaini. Jadi kali nyoe tabi sigoe teuk keupeurcayaan geutanyoe keu Mualem sibagoe gubernur Aceh. Nyang bansigom Aceh dari Sabang sampoe an Kuala Simpang atau Langkat Teumieng, mandum bi suara kali nyoe keu Mualem. Nyang hana bi suara keu Mualem ka jeuet neucok silop, neugeurak langkah laju dari bumoe Aceh. Nyang ban syedara meutuwah, nyoe kon masalah ancaman syedara meutuwah. Nyang ban jadi ubena mandum bansa Aceh nyang meungaku droe ureuëng Aceh kali nyoe adalah bi suara keu Mualem. Nyang ban syedara meutuwah. Keu jeuet tapeugah lagée nyan syedara meutuwah. Karena ka lheueh tarasa di miyueb gubernur-gubernur nyang jikirém dari Pulau Jawa atau dari Jakarta atau gubernur-gubernur nyang dipeuék melalui Parnas pih syedara meutuwah hana keulebihan cit syedara meutuwah. Nyang ban hana leubeh cit daripada gubernur dari partai droe teuh, dari partai nyang lahé deungon rauh peujuangan syedara meutuwah. Jadi, mungken lam video nyoe neudeungoe lé droeneuh lôn ka beurubah ka lôn yue piléh Mualem, karena awai lôn berkontradiksi ngon ureuëng-ureuëng nyang yue piléh Mualem watée 2017, yaitu lôn yue piléh Bapak Irwandi Yusuf syedara meutuwah. Tapi manusia nyoe bisa beurubah-rubah syedara meutuwah. Ka lheueh tabi keupeurcayaan hadék baroe nyan bak 2017 sigoe teuk keu Bapak Irwandi Yusuf, teutapi kiban ka keujadian nyan hana peureulée jadi taceurita geutanyoe bansa Aceh mandum ka jiteupeue. Jadi syedara meutuwah kali nyoe tabi sigoe teuk suara adalah syedara meutuwah keu Mualem. Nyang ban syedara meutuwah mandum aneuk muda Aceh, baik nyang na di Jakarta, baik nyang na di Malaysia, baik nyang na pat mantong jak woe watée pemilu kali nyoe adalah jak piléh Mualem, yaitu Bapak Haji Muzakir Manaf keu Gubernur Aceh syedara meutuwah. Nyang penting gubernur beumualem. Masalah DPRA, DPR nyoe, DPR jih syedara meutuwah nyan urusan droeneuh laju, neupulék-pulék laju, neupike-pike laju, neupeurati-peurati laju, toh nyang gét nyan neupiléh laju. Tapi gubernur teutap keu Mualem syedara meutuwah kali nyoe. Nyang ban pemilu kali nyoe syedara meutuwah. Sekian lôn akhiri sigoe teuk. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada, yaitu Gubernur Aceh tabi suara kali nyoe keu Mualem, syedara meutuah.